Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó añárar tamám Rohingya komiunitir báiyain ókkol? Acá gorí bála asó. Alhamdulillah, añí bála así. Ér baade aziya kessú hotá loiyóre aiccí añí Sidik Armani. Ki hotá hoódde de gile, aziya añárattún zibá niki uggúa 25 Agost falon goríbar accíl, 25 Agost ibár mazé becá becí añárar komiunitir sóñço sóñço bacca ókkol giíl. Añárar boro boro lidar ókkol accíl, bout zaga bozagat mazé manúic ókkole andolon goijjé. Just kiyólla hoódde de gile, cúdu añárar Rohingyar bisargán saibálla buli. Fura duniyaire yián zanaiyé de ki buli hoóite gile, ziín niki oinno oinno decór, maarib kantrir manúic ókkol añárálla buli thanedde asé, añárar bisar loiyóre duñredde asé, itaráre e ziníccán be zanaitó sailde, mane ze din ibár mazé dukk prokác goríyore, mane añárar deccán añára ferok sai, añára rifuzi laifor mazé ar tákito nosai, yián be zanaitó sailde. Cóñçottún boro foijjonto fottek zone onorá ki buzí faijjó hozani, kintu agottún bare aziya prai e bosór cóho dóri 9 bosór. 9 bosóror mazé aziyar e bosóror zedukkún dhimanor mazé manúic óiye, but yar agor únor mazé edukkún nóiye. Kiyán hoódde de gile, rifuzi laif yián añárattún endilla boro óigiyoi, zendilla niki ekzonoré 200 kezi fuñsa tuli diye fán, héndilla foijjonto boro óigiyoi de asé. Kiyólla hoódde fura duniyaire añárar torfottún yián ekkán rikuwes accíl de, aziya din ibá 25 Agost aiyér, aiyér hoóite de, 25 Agost already 2026or ibá aziya céc. Aziya ehón last day. Tóile last day hoódde de gile, añára sóñçottún boro foijjonto zedukkún báiyainde social mediar mazé guzoijjé de asé, duñijjé de asé, boro boro lidar ókkol asé, ún beggúnor rikuwes ín loiyóre onorá fottek zone báfa sinta gorí aibá. Yar baade bad baki zaiyóre next time añáráre honó dece endilla goríyore dec loi nodibó guarantee di, hámaka añára dec faiyum yián hoói loi dito buliyóre, añára 9 bosór ziyán óigiyoi de asé, yiánor mazé hámaka dec fai félaitam. Kintu fight sára honódin right nofa. E hotágan onorá beggúne matát rakíba de, añáráre oinno oinno dece loi dibo de, yáttun bara añára nizerá mariyóre loi faille yián añárálla better option dahá za. Onorá yiánolla buli ehón zun niki dami dami sóori goródde asé kempor mazé báiyain, onorá e Rohingya maar sontan. Onoráttu zodi se matát mazé hotá ín gólai dóite gile, fottek zonottún sóori ebong boro boro official, oinno oinno añárar bebsa bandi ín bad diyóre, just decólla buliyóre hañda foribó. Añára e gór bari ola manúic accílam ekkale. Ehón kiyólla nái, añára yián nobuzír kiyólla. Ze zagat mazé añár sóol nuáçito, e zagat mazé azi añárar family 10 zon, 15 zon manúic táka foitto, táka forer already. Kiyá añárar dec noó de yiánolla. Azi añárattún engorí fool kuñir dure fán, rasta rasta, hañdi hañdi, duñri duñri, edigín bisar saánor wajá ki? Moksud ki? Añára ki duniyaire ene beraitó zai dahái de? Ar añára zun genzi kinní asé thiañ loiyóre, genzi ún honó azi idot zaibálla noó, but bazarot zaibálla noó, honókiyáre foórai daháibálla noó, TikTokor mazé like loibálla noó. Añára genzi ún kinní de dukk prokác gorí. Eçé kissúta ziníc leká asé, onorá dekíle buzít faró. Mane genzi uwá kiyólla kinné de yián. Añárar kúb uggúa andár uggúa rait, bicí uggúa dhoóñr hala din buli hoó, zibár nam 25 Agost. Kiyólla hoódde de gile, duniyar zaga bozagar manúice deikké, Mog Bormaye añárar hondilla zulúm goijjé de, añárar maa boinaindóre hondilla hondilla nizzaton ókkol goijjé de, sóñço sóñço bacca ókkolóre hondilla zulúm ókkol goijjé de. Iínor bodola loibálla añára fottek zon, añára ehón ziín right buli mone gorír, kempot mazé, iín añárálla honó right noó. Añára iín beggín bad di already decólla buli hoiyóre ki toiyari loi félai. Tóile añí video bicí lamba goittó nosai. Incálla, zodi zane basi tákile next video mazé aró bistarito kissú zanai dibálla sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.